Para todos nuestros amigos que están súper al pendiente de Agencia de Noticias SLP, reciban un cordial saludo de parte de Luis Padilla, vocalista del grupo La Firma, y bueno, bendiciones para todos. Bien, Luis, pues regreso otra vez a Tierras Potosinas con un cálido recibimiento siempre. Sí, la verdad, no nos cansamos de decir que para nosotros es un gustazo regresar a San Luis Potosí. Tenemos muchos años viniendo por acá. Cada vez que nos vamos con más amigos y con menos ganas de irnos. Entonces, tener la oportunidad de regresar es algo muy, muy de agradecer para nosotros, ¿no? ¿Qué esperamos el fin de semana de La Firma en el show? Bueno, pues obviamente vamos a tener un show de más de 2 horas y media preparado para la raza. Obviamente existe la improvisación al 100% con los rolas que quieran escuchar. Adelante, las vamos a hacer ese día. Y aparte tenemos un momento acústico con versiones diferentes con la raza. Voy a hacer algunos temas a piano. Padre, vamos, esperemos que la garra se divierta. Aparte comparten escenario con el señor Emilio Navarro. Toda una institución, el señor Emilio Navaira, en la música tejana, y de verdad un señor que está lleno de luz, que después de su accidente, verlo en el escenario es algo de admirarse, y compartir el escenario con él, pues imagínate, es un honor, es un honor. Sabemos que es muy querido también por la raza de San Luis Potosí, entonces admirado por nosotros, estamos de verdad muy contentos de poder hacer música juntos, de compartir el escenario. Invita a tus seguidores para que este sábado no se pierdan este gran concierto. Por supuesto, la invitación está abierta para toda la raza que le gusta la música de La Firma, la música del señor Emilio Navaira, para que nos acompañen en las instalaciones de la FENAPO en el Palenque, donde si hace frío, no van a tener frío, donde si llueve, no se van a mojar, y obviamente van a estar muy complacidos con toda la música que quieran escuchar. Entonces, la invitación cordial para todos. Esperamos contar con su presencia el próximo sábado en el Palenque de la FENAPO.